Gur e a' chiad rud a chòrd riumsa, a Chatrìona, an tiotal, Doras gun Chlàmhan. Clàmhan. Bha mi cho eòlach air an fhacal 's cha robh, chuala mi bho chionn fhada. Nise, tha mi a' tuigsinn nach eil a h-uile duine cho eòlach air idir, ge-tà, a Chatrìona. Tha coltach nach eil. Nise, bha clàmhan cho nàdarrach dhòmhsa ag èirigh suas ann an Tolastadh. Tha sibh gam chluinntinn air cùl an rùm, glè mhath. Ach 's ann dìreach bho chionn ghoirid a tha mi air faighinn a-mach bho bhith a' bruidhinn ri daoine eile thall taobh Ùig agus na badan sin, agus pàirt dhen taobh siar cuideachd, nach eil iad eòlach air clàmhan idir, idir. Ach mar a tha thu ag ràdh, bha e agamsa bho bha mi beag agus bha e aig Murchadh gun teagamh sam bith, agus ma tha duine sam bith aig nach eil fios dè th' ann an clàmhan, 's e latch air doras, mar as trice air bàthach no àiteachan mar sin. Agus 's e as coireach gun do thagh mi an tiotal sin. Smaoinich mi mu dheidhinn gu math tràth oir tha sa bhàrdachd seann taigh a' chladaich. An taigh às an deach Murchadh a bhreith agus às an robh e a' fuireach son ceud grunn bhliadhnaichean dha bheatha. Agus tha e a' nochdadh anns an dàn a tha sin. Agus bha mi a' smaoineachadh tràth, tràth sa phròiseact gur e tiotal math a bhiodh ann. Oir bha e mar gum biodh na shamhla air an dachaigh, a bha fosgailte dhan a h-uile duine, agus na shamhla air an tuigse a bh' agamsa air Murchadh fhèin.